Croeso nôl i chi, reit fel o Lisa yn sôn yn gynharach, un ffordd i gadw'r plant yn brysur yn ystod hanner tymor ydi coginio fan nhw'n da? Yn gwybod, a mae'n helpu i greu pob bryd wrth gwrs, so maen nhw'n mwynhau a mae'n gret i'r teulu. Mae'r un fel Pancus, ond galet yn ni'n gael nhw, sef yr Pancus maen nhw'n cael yn Llydaw. Ni'n defnyddio beth maen nhw'n galw buckwheat, neu bleu noir. Mae'n ddi-gluten i ddechrau gyda, hwnna'n dair yna sy'n gorfod bita diet ddi-gluten. A maen nhw'n gret ar gyfer gosod gyda pethau sawrus fel bacwn a chaws a pop, so mae'n bryd bwyd yn hytrach na pwdyn. A pan i ti bant yn Llydaw weithiau, maen nhw'n neud nhw'r ochr yr hewl yn dyn nhw, ti'n gallu prynu nhw'n dwym. Maen nhw'n neis. Ie, maen nhw'n ffein. A maen nhw mor rhwydd, so mae gyda fi cwpaned fan hyn o'r buckwheat. Llwch chi wneud nhw a blawd plaen, ond mae yn rhoi lliw bach fwy tywyll, a maen nhw fwy, mae blas fwy cryf gyda nhw fi'n credu, gyda yr buckwheat hyn. Ond, gan bod e'n ddi-gluten, dyw e ddim yn glynu yn ei hunan cymaint. Dyna phan mae eisiau gluten, hwnna yw'r protein sydd mewn bara, sy'n cadw phopeth at ei gilydd a mewn cacennau. Felly fi'n defnyddio hanner y cwpaned o flawd plaen. Wrth gwrs, o'ch chi moyn ddi-gluten, cadwch at just y buckwheat. A fi jyst yn rhoi cymysgad bach i hwnna yn y man cyntaf. A wedyn, mae angen 2 cwpaned o lath. Felly da 1 a 2. A fel chi'n gweld, dwi ddim yn defnyddio mesurau arbennig fan hyn. Mae'r hein yn just yn myg sydd gyda ni fan hyn yn y studio. Dim ond chi gadw at yr un maint, yn hytrach na myg a wedi cwpaned bach ac yn y blaen. Tua llon llwy fwrdd o fenyn wedi toddi, a wedyn 2 wy. So, mewn ar rhain. A wedyn mater o cyfuno'r cyfan wrth gwrs. Os ych chi'n mynd i goginio gyda'r plant, mae hwn yn gret iddyn nhw i baratoi, achos does dim byd anodd na twym fan hyn. Ac wrth gwrs, os chi... Just lot o lanost. Mae hwnna'n rhan o fagu plant. So, ni'n cymysgu'r cyfan fel hyn. Os oes plant bach gyda chi, newch chi'n ar gader. Os na chi wedi prynu un o'r fordydd bach yna ar gyfer y pwrpas, dodwch ar gader. Dodwch plastig o dano ar y gader. Mae'n gret iddyn nhw i fod yn rhan o'r broses. Mawr dros dyn nhw, jyst i ddala popeth yna. Neu hen gris. O, mae hwnna'n syniad da, ydi. As mae llewis hir wedyn hefyd, so mae'n cadw'r llanos, fel ti'n gweud, yn un man. O, ti di wneud un lot o weithio blaen, Lisa. Ti'n gyfarwydd iawn. Mae hwnna eitha glib. Felly, yn ddelfrydol, mae eisiau gorffwys hwnna. So, beth fi wedi wneud, nes i nithwr, a fi jyst i cadw fe mewn potyn fel hyn. Yn y bore, mae'n gallu gwahanu, felly jyst rhoi sigla bach iddo fe. A fi'n defnyddio hwn fan hyn, achos mae'n gret ar gyfer bod yn y studio, ond os nagos gyda un gyda chi, le mae yma, defnyddiwch ffrimpan trwm os gallwch chi. Reit. Gan bod i'n ddydd Mawrth ynyd ar y ddydd Gwyl os nesaf, mae yna lot o'r ffrimpannau ar cyfer rhain yn y siopau. Maen nhw'n gret ar gyfer un diwrnod, ond os chi moyn un sy'n mynd i bara sawl blwyddyn, prynwch un falle sy'n tymau bach fwy trud. Chi'n gallu canol am ryw 50, ond falle, os chi'n talu tymau bach yn fwy, maen nhw'n i bara mwy. Ie, lle ti'n neud pigar y man y phethau ar ein i wedyn? O, ie. Llwch chi dynod ffrio bacwn y wy ar hwnna, mae jyst yn rhywbeth sy'n cadw i'w res. Mewn i fan hyn, i wneud y saws wedyn i fi'n gyda nhw. Byddwn i wedi torri hwn lan tymau bach. Ni'n dorri fe tomed fel hyn i doddi'r cyfan at ei gilydd. Rhyfedd, bod y dan o'r galed, achos mae wystod mor dwy'n mis. Fi'n gwybod fel arfer, mae'n lot dwi'n meddwl. Mae'n dangos bod i ddim mor dwy'n tu fas. So ni'n mynd doddi yr menyn. Edrych ar hwn, siwrna mae'r twlle bach yna ar y top, chi'n gallu dechrau i just tynnu'r ochrau i fyny fel yna. Tan bod e, os chi'n edrych, mae hwnna yn weddol, yn droi hwnna falle. Just troi e drosto fel yna. A wedyn mlaen at y lliwiau fan hyn, ar gyfer diet iach, bwytwch yr enfys, maen nhw'n gweud. Felly, papurau melyn, coch, llysiau gwyrdd, ond hefyd defnyddiwch pethach maen nhw'n hoffi wrth gwrs. Dyn nhw ddim yn fita dim byd os nag nhw'n hoff ohono fe. Mae bacwn gyda fi fan hyn, llwch chi frio bacwn, llwch chi ddod i cyw iar, mae lan i chi beth chi am ddod i gyda fe. O siwrne, mae hwnna'n barod, fe drwy'n ni fe off. Mewn at hwn wedyn, fi mynd i ddod i llwyed o fwstad. So beth yw'r saws hyn? Yw saws y rabbit, sef saws caws. O ti'n gofyn beth sydd gyda ti fanna? Saws caws sydd gyda ni. Felly drwy'n ni troiad bach i'r mwstad. So toddi 25 gram o fenyn, llwyed o fwstad, tymed bach o'r liam perins, yna i roi bach o gic iddo fe. Tamed o lath, le mae'r llath, wrth ymwneud ar ôl dyn ni. Tamed o lath mewn fyna. A wedyn, jyst i gymysgu fe, tan bod e'n dechrau berwi a toddi'r caws mewn ddo fe. A dyna gyd yw e. Felly, ddodwn ni hwn... Mae'n saws bach neis yn dweud, gyda pob math o bethau. Fi'n defnyddio hwn, a maen nhw'n gael fel wedys i yn y siopau ar hyn o bryd. Os nag yw e gyda chi, gallwch chi jyst wneud hyn.
Just troi y ffrympan tan bod e'n gwasgaru mewn i gylch bach perffaith fel yna. Effa'r gyfrinach fanna yw bod ti ddim yn neud nhw rhy drwchus. Ie, a rhoi amser ddyn nhw. Os chi'n mynd i drial codi hwnna yn syth, dyw e ddim wedi coginio, mae'n glynu wrth y gwres a mae'n mynd i fod yn anodd i gael ei ffwrdd. Nes ti roi olew yna fo gyntaf? Na ddo. Na. Achos bod e'n pan ddi-stick, non-stick. Os i'n... A dyna beth sy'n bwysig, rili, fod yn hollol onest. Toddi hwnna mynd i fyna, ar hwn fi'n mynd i ddod i falle bach o tomato, bach o shibwns. Mae'n gyda chi fyna fi wedi dod i tamed o bopeth mewn, tamed o'r bacwn. Mae hwnna mor flasus, mae'r mwstad yn neis. Mae'r mwstad yn rhoi cic bach neis iddo fe, dwi'n meddwl. A gallech chi ddod i darnau, wrth gwrs, o chili dros y top hefyd. Sech chi moyn fwy o gic. A siwrne mae hwnna wedi toddi. Mae hwnna'n barod wedyn i fynd i'r canol dros y top fel yna. A wedyn i blygu fe mewn ffordd Llydaweg mewn i driongl. A dyna ni. Ffantastig. Diolch ti, Lisa. Syml ond effeithiol. Lovely. Diolch, Lisa. Marshmallows nes ymlaen. Marshmallows, ie. Reit, ni gwmrymni a Chaerffili nesaf, lle mae yna fusnes newydd wedi agor sy'n arddangos doniau